Somos los disidentes del rock. Así es como Ian McCulloch ve, en retrospectiva, la carrera de Echo and the Bunnymen, la banda que formó a fines de 1978 y que este año volvió a Argentina. Los británicos más oscuros llegaron finalmente al escenario del Teatro Gran Rex. Echo and the Bunnymen reavivó aquellas asfixiantes canciones que nutrieron la década del 80 y de la mano de McCulloch y Will Sergeant presentó su placa Siberia. Siberia retoma a propósito el sonido clásico de Echo, pero tampoco parece una casualidad que lo hayan revisado justo cuando hay varias bandas con Coldplay a la cabeza que se leyeron completito el manual McCulloch Sergeant de las grandes canciones de los 80. Echo and the Bunnymen mezcla como un buen grupo musical del paisaje de Liverpool, la crisis, la charla filosófica en los pubs a orillas del río y la desesperada pasividad de quienes se interesan por todo sin demostrar mayor interés. Durante un tiempo, parecía que los Bunnymen íbamos a ser la banda más grande del mundo, pero eso nunca sucedió. Siberia es un lugar frío, pero ahí estaba todo el calor, porque era donde los rusos mandaban a los disidentes. Y supongo que nosotros ocupamos ese lugar dentro del rock. Tendríamos que haber sido más amables o más mainstream. Quizás solo un disco recopilatorio y un par de videos alcancen para concentrar todo lo aportado por los Echo. Y eso es decir mucho para cualquier banda. No muchos sacan conejos de la galera a orillas de un río. No muchos llegan tan lejos con ese tipo de nombres. Echo and the Bunnymen.